Pamiarsa, Bali madrebé makuéh pisan stil lukisan tradisional, silih tunggilnyané stil pengosekan. Katahnyané stil lukisan mapatitis beburon miwah tetanduran, kaaptiang prasida rajeg lestari ring tengahing panglimbak seni rupa Bali. Lianan punika sios wénten stil pengosekan, wénten taler stil Kamasan, stil Ubud miwah stil Batuan. Seniman saking pengosekan, Insinyur Déwa Nyoman Sumartana maosang, lukisan stil pengosekan patut kalestariang ring tengahing panglimbak kahanan seni rupa Bali. Rauh mangkin lukisan stil pengosekan kakantenang nénten kaloktah sakadi riin, duaning asapunika kantun wénten makatah pelukis sané kantun nglestariang stil pengosekan. Manut okan pelukis sané sampun kasub inggih punika Déwa Nyoman Batuan puniki, mangda stil lukisan pengosekan nénten katilarin tur kaon, muatang pisan makudang-kudang pangupaya ring sajeroning nglestariang majeng para yowanané. Stil seni lukis pengosekan sekarang ini memang tidak sejaya dulu kan, tapi sebagian pelukis kita masih tetap mempertahankan ciri khas pengosekan ke tidak booming pada era 80-an. Nah, untuk menghindari jangan sampai stil seni lukis pengosekan ini hilang sama sekali tanpa bekas, tiang mulai lagi untuk menggairahkan, dan ada beberapa teman sudah mulai dia coba hubungi, ayo kita mulai lagi kumpul-kumpul berkarya pelan-pelan. Walaupun situasi pandemik saat ini, ya, kita akan coba untuk pelan-pelan, siapa tahu kemudian perkembangannya akan jadi lebih bagus. Dan beberapa juga teman yang dia hubungi, ketika situasi membaik, kita coba untuk berpameran. Gitu. Mereka sudah rata-rata oke, dan dia minta mereka siapkan diri dari sekarang, dan jangan lupa tema. Lianan punika, utsaha nglestariang lukisan stil pengosekan taler kasokong antuk nglimbakang pameran karya, inggihan kelompok wiadin pameran tunggal. Nanging santukan kantun ring masan pandemi COVID-19, panglimbakan karya prasida kalaksanayang nglintangin media sosial. Panyarengan pamréntah miwah kawéntenan galeri patut katincapang antuk nangiang malih seni lukis stil pangosékan. Subrata miwah Indrawan.